hoy sale todo al pan. Sale un poquito de chori, puro cerdo, bondiola y ahora vamos a meter unas colitas. Y para arrancar, ahí Agu trajo una picada, quesos y no sé, algo más. ¿Dónde está Lee Lord? Oh my god, it's so good. Hola! Hello, I'm Kelly McKnight from New Belgium. I'm here today at Javelina with my good friend Lee Lord. I'm the lead research and development brewer in Fort Collins, Colorado. So let me pass it over to Lee. Hey. I'm Lee. I'm from Narragansett Beer in Rhode Island, United States. And I'm here at Javelina, one of my favorite breweries in the whole world, to make a goza, which is my favorite thing they do. So this goza is very special because we're making it with our creative friends at Javelina. And we're going to put Jostaberry, and it will be Imperial 6.5% alcohol. Ooh. Cheers. Bueno, bienvenidos a Javelina. Estamos hoy haciendo nuestra primera cerveza colaborativa internacional que se da en el marco de la Copa Argentina. Nos vinieron a visitar Kelly de New Belgium y Lee de Narragansett. Y bueno, estamos por hacer una birrita. Nos cuenta Tincho un poquito. Y la birra es una Imperial Goze y que le vamos a agregar Jostaberry. ¿Alguien se va a preguntar qué es el Jostaberry? Deme un segundo. Bueno, me dejaron acá solo. Bueno, es una especie de arándano muy interesante que acabamos de probar. Nos gustó a todos y nada, ya la probaremos en breve. Acá tenemos el Jostaberry. How is it? Jostaberry! Yeah. It's going to be a great beer. ¿Todo bien? Acá tributo a los Ramones, un poco de Hawái. Un poco de birra y acá un poco de cebolla. It's a German liqueur that you take after you eat a big meal and it's for your stomach. Esto es una sour con dragon fruit y maracuyá. Color pornográfico.